Salom, mejuah-juah. Salam sehat buat kita semua, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Seh ka paksana kita ngelakoken perpulungen jabu-jabunta sekalenda. Anak gia enggo suasana new normal life, tapi metenget megermet tetap kita menyikapisa, e maka perpulungen jabu-jabunta tetap denga silakoken. Bagi silakoken kita si perpudi enda secara online. Ersikap dage kita guna bengket ku bas perpulungen jabu-jabunta. Mari rende kita i bas Endenta nomor 264, 264 ayat 1 ras 2 kari siendeken. Ateku tedeh man bandu, o Tuhan, malem me ateku jumpa si erkuasa. Aku megegeh di ras Kam, o Tuhan, sabap Kam me kapen ulu si nasa-nasa. Kubegi kataNdu, kata tuhu-tuhu, keke me ukurku, sehken peratenNdu. Terang kataNdu nerangi pusuhku, pusuh jadi senang, erkia geluhku, gegeh si mbaru berekenNdu bangku, labo aku talu, meriah ukurku. Kubegi kataNdu, kata tuhu-tuhu, keke me ukurku, nehken peratenNdu. Ertoto kita. Sehken kami bujur man baNdu, Bapa si ni Surga, sebab keleng ateNdu tetap njayam kami, anem gia i bas paksa pergumulen kami lit denga sehubungen virus corona. Tapi lias ras perkuah ateNdu si erbahansa, lit denga ka kesehaten kejuah-juahen bas kami, pe kesempaten guna raduken senina turang kami, anem gia pedauh-dauh ingan tading kami, Bapa, tapi sada ukur kami ngadap ku adep-adepenNdu ras ngerembakken diri ku Kam, terlebih bas ngoge ngerenungken kataNdu si jadi bahan perpulungen jabu-jabu kami, Bapa, terpuji kami bas e. E maka KesahNdu si Badia nampati kami, i bas ngoge ras ngerenungken kataNdu enda, guna ipakeken kami bas kegeluhen kami. Pedauh Kam kerina si ngganggu kami ras perukuren kami si la ngena ateNdu. Kamlah si ngerana man kami arah bahan perpulungen jabu-jabu kami enda, sebab kami kerina anakNdu enggo sikap ngalokensa. Bas Kristus kami ngadap, alokenlah pertoton kami enda. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta sekali enda ibuat i bas Kitab Masmur, bindu 42 ayat 1 seh 6. Masmur 42 ayat 1 ras 6. Mari ras-ras kita megermet i bas ngoge perikopta enda. Bagenda me isuratken judul perikop pertoton i taneh pembuangen. Ende-enden anak-anak si Korah. Bagi belkih mejehe nandangi lau maler si malem, bage me tedehna ateku Kam, o Dibata. Muas tendingku man baNdu, o Dibata si nggeluh. Ndigan aku banci ersembah i adep-adepenNdu? Suari berngi aku ngandung, iluh ngenca si man panganku. Gedang-gedang wari nungkun imbang-imbangku, i ja kin Dibatandu? Getem pusuhku adi kuinget paksa si enggo lepas, tupung aku mabai perpulungen lawes ku rumah Dibata. Erdalan aku arah lebe arak-araken, ersurak-surak dingen ngendeken ende-enden pujin man Dibata. Engkai maka ndele ateku? Engkai maka susah kuakap? Ku Dibata saja aku erpengarapen, jenari kupuji ka Ia tole, si ngkelini aku dingen penampatku. Enda me kata ndai, tedeh ateku Kam, o Dibata. Senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, usur kal sibegi kuan-kuan kalak Karo nina, nanam lit e la terakap, nanam la lit e seh medanggelna, nina, engkai kap man maun. Paksa genduari enda pe lit sitik-sitik kuakap si gejapken kita e mage kin. Paksa bebas kita ku rumah pertoton, kadang la ternikmati kita indahnya, bisa kita bersekutu beribadah di gedung gereja kita. Nah, di genduari, sudah iposting gambar gereja saja pe enggo turah ketedehen ateta. Jadi paksa banci e kadang tak ternikmati. Ketika nggak bisa lagi kita lakukan, ternyata kita menyadari betapa indahnya dulu ketika masih bisa kita lakukan. Em si belasken kalak Karo, nanam lit e la terakap, nanam la lit e seh medanggelna, nina. Bage me kuakap si gejapken kita kerna perjumpan-perjumpanta, subuk kebaktin Minggu enggo harus i rumah, perpulungen jabu-jabu kita bagenda enggo harus kita i rumah masing-masing, bage pe PA-PA-nta. Singet uga riahna i bas perpulungen jabu-jabu, banci tawa-tawa kita je ngorati kata Dibata. Dikasih erban acara ulang tahun deba-deba bas perpulungen jabu-jabu, meriah iakap, latihen erban puji-pujin si persembahken rumah pertoton. Genduari la banci silakoken, bas la banci e banci enggo, ih, indahnya dulu ateta ka. Ya, okelah, em si belasken kalak Karo ndai. Sama dengan yang dialami oleh orang Israel, terkhusus juga ini Bani Korah, anak-anak Korah. Engkai, bagi judul perikop ndai, enda isingetken pertoton i taneh pembuangen. Ada apa ini? Ternyata, saudara yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus, hari ini mereka berada di tanah pembuangan Babel. Hari ini mereka jauh dari Jerusalem. Hari ini mereka jauh dari Bait Allah. Hari ini mereka tidak bebas berangkat ke Bait Allah untuk berseru, menaikkan pujian, mengucap syukur, mempersembahkan persembahan untuk mendapat pengampunan dosa ras persembahan-persembahan si debanna. Bage me kalak enda. Jadi, paksa bagi dia me, maka genduari enggo turah ketedehen ate ndai, medanggel, rindu kal ia. Janah kerinduannya e diungkapkan dengan kata-kata yang sangat puitis, tapi luar biasa mendalam kalau dikaji. Seperti rusa rindu akan sungai. Bagi belkih mejehe nandangi lau maler si malem, bage me tedehna ateku Kam, o Dibata. Nggak jauh berbeda kita dengan yang disebut di sini rusa. Kepe kan, penting kal man belkih enda nggagat, tapi lebih asa nggagat ndai pentingen bana minem. Memang kita juga, saya pikir seperti itu yang diungkapkan oleh orang-orang medis, menyatakan bahwa daya tahan kita ini jauh lebih tahan menahan lapar daripada menahan haus. Bage kepeken, bage kin. Maka lebihen asa melehe, tapi muas bagi belkih yang menjadi kebutuhan utama, lau man bana, bage me tedehna ateku Kam, o Dibata. Jadi, inilah menempatkan diri kerinduan mereka nandangi Dibata. Senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Berikutna, muas tendingku man bandu, o Dibata si nggeluh, dingen aku banci ersembah i adep-adepenNdu. Muas tendingku, sekali nari, muas malah melampaui daripada melehe. Ngasupen jelma nahan melehe asa nahan muas. Nah, ena secara umum, bagi sada-sada dua si khusus e la kasih mage kin enda. Janah suari berngi aku ngandung, iluh ngenca si man panganku. Nah, gedang-gedang wari, ya, ayat 4 lebe a. Suari berngi aku ngandung, iluh ngenca si man panganku. Muas melehe nandangi perjumpaan ras Dibata, tapi justru iluh ngenca pan inemen. Ini orang yang puitis, luar biasa dia merasakan ini. apa yang menjadi pergumulan ini, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E tedehna ate, e me kerinduan, sudah kebutuhan yang sangat luar biasa dirasakan e. Iya, lebih asa kita genduari nandangi rumah pertoton banci jumpa ras temanta. Lebih enak asa si e bagi si ingetken kalak enda. Tapi la ka e ngenca. Kai tambah-tambahna? Nungkun ka imbang-imbang akapna bas pusuhna nina, "I ja kin Dibatandu?" Ini suatu pergumulan yang luar biasa dalam hati ini, oke kin. Sada sidi metedeh ate, reh ka kalak adi bahasa Karo e, njejehi ka, njejehi. Njejehi pengeranan e. "I ja Dibatandu? La lit Dibatandu ndai pe, la atena keleng kam, ena melo kam pulahina, melabo," begitu kira-kira. Sementara kita merindukannya, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Enda me si igejapken anak-anak Korah enda. Janah paksa bagi e, sekali nari dia merenung, bernostalgia tentang keberadaannya di Israel. "Getem pusuhku adi kuinget paksa si enggo lepas. Tupung aku mabai perpulungenndu lawes ku rumah Dibata, erdalan aku arah lebe arak-araken, ersurak-surak, dingen ngendeken ende-enden pujin man Dibata." Rindunya akan keberadaan dulu ketika bisa menaikkan pujian dalam perasaan begitu dekat dengan Tuhan. Sebab bagi gejapken kalak enda i rumah pertoton, i jah bage kin. "Bagem tedehna ateku kam, o Tuhan. Getem pusuhku adi kuinget paksa si enggo lepas." Gitu kira-kira. Alu bage senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, enda me kuakap jadi perenungen man banta lebe, arah kai si igejapken pemasmur enda, gelah kuan-kuan kalak Karo ndai jadi persinget man banta, maka katawari paksa banci denga si lebuh Tuhan, ya, di bas Padan si Mbaru, "Dahilah Tuhan tupung banci denga," nina bage kin. Di kitab Amos pe ngatakensa, "Dahilah Tuhan, maka kam nggeluh." E maka kesimpulan renungenta enda e me, nyatakanlah dalam sikap dan aksi kita atas bagaimana kita merasakan kebaikan hidup bersekutu rembak ras Tuhan. Cidahkenlah ketedeh ateta rusur nandangi Dibata bagi kalak labo mentiman lanai banci kari lebuh Dibata i bas kegeluhen enda. Ya, syukurlah genduari pe labo maka la kita ku gereja, la kita PJJ, la banci si lebuh Tuhan, tapi ternyata justru sini kita menyatakan kerinduan kita luar biasa, janah genduari silakoken secara bagenda, ge kin. Tapi e me, engkai maka bage? Sebab anak-anak Korah bukan dia hanya melihat suasananya, indahnya menaikkan pujian, bukan hanya melihat suasananya, indahnya berseru kepada Tuhan, bukan hanya melihat suasananya, bagaimana ibadah itu berlangsung, tapi lebih daripada itu, bagaimana dia merasakan hidup dekat bersekutu dengan Tuhan, nggeluh rembak ras Dibata. Seh maka kai pe banci kataken la lit si nanggel i bas kegeluhen kalak Israel, kalak anak Korah, adi kalak enda nggeluh rembak ras Dibata. Maka malemlah ateta, gia la banci kita ku rumah pertoton denga genduari, langa kita ras-ras banci PJJ, PA ras si debanna, tapi malem ateta banci denga sirembaki Dibata, e la usur silakoken i bas kegeluhenta. Lit payo pergumulenta, lit perbebenta, ka bani Korah i pembuangen Babel ndai, tedeh kal atena, rukur-rukur bagena, ngelika si ngerana si njejehi pe man bana, tapi ternyata dungna enda ayat 6, "Kai maka ndele ateku, kai maka susah kuakap? Ku Dibata saja aku erpengarapen, ku Dibata saja aku erpengarap, jenari kupuji ka Ia tole, si ngkelini aku dingen penampatku." Artinya bahwa dalam kerinduan yang mendalam itu, kebutuhan yang luar biasa itu, secara konkret seolah-olah tidak bisa diwujudkan, tapi dia punya kesimpulan bahwa Allahku adalah Allah yang boleh kusembah, si banci kusembah, Ialah tetap kusembah, janah ku Ialah aku erpengarapen. Jadi, ketika menempatkan Allah itu menjadi sumber pengharapan, keadaan mereka di Babel tidak membuat mereka mentok. no, lanai ndigan pe banci, bukan. Tapi Dibata si mi pengarapen, cukup cara Dibata, janah disikut-ikut kai perangkelak enda mulih nge kalak enda ku Babel, labo lah gegehna pe kuasa kekelengen Dibata. E maka, dalam kondisinta, paksa genduari enda pe, la gia kita ku rumah pertoton la jumpa ras temanta, ya, ku Dibata kita erlebuh, ku Ia kita erpengarapen, i bas pengarapen e tek kita, la kita ikecewakenNa, janah tetaplah Ia sipuji bas kegeluhenta enda, janah Ia nge si ngkelini ningen penampatta, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka, cidahkenlah ketedehen ateta rembak ras Dibata, rembakken dirinta ku Dibata, bas kerembaken ras Dibata, si gejap la banci lang penampatna i bas kerina kecibalta. Terpuji gelar Dibata malem ateta. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si ialoken kami, peringetken man kami maka Kam Dibata si erkuasa kekelengen, labo nadingken kami bas kerina paksa-paksa kami pe. Tapi justru metedeh ateNdu kami pe ngerembakken diri ku Kam i bas kerina paksa-paksa kami. Labo lit si banci nirangken kami ras perkuah ateNdu Bapa malem ate kami. E maka, terpuji Kam Tuhan, kesaNdu si badia nampati kami. Geluhken kataNdu enda gelah kator ipaksa pe, banci kami ngerembakken diri ku Kam saja i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Rikutken semalna senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus i bas perpulungen jabu-jabunta, sisehken persembahenta, bas kita nehken persembahenta, rende kita i bas renta nomor 59, nomor 59 ayat 1 ras ayat 3 kari siendeken. Senina ras turang, seh me kita ku bas pertoton persembahen ras sapata i bas penutup, tapi talit ateta secara pribadi ras jabunta guna sipeseh i bas topik doir sapata, ibereken kesempaten lebe man banta guna nehken pingko-pingkonta man Dibata, iumputi kami kali alu pertoton persembahen ras sapata secara umum. Mari sibenaken pertotonta. Bapa kami si ni Surga, terpuji Kam Tuhan si tetap ndengkehken pingko-pingko kami, janah tek kal kami jujurkenNdu me, bagi payo akap Kam sehken Kam man kami. Janah i bas paksa enda pe ras-ras kami ngataken bujur arah persembahen kami guna kemulian gelarNdu jine. Kiniulin gerejaNdu guna persadan kesaksian pelayanen. Jenari Bapa, toto kami ku Kam. Tole kerna kegeluhen kami bas kondisi si bage rupana, terkhusus jabu dahin, usaha ras kerina tersangkut paut bas kegeluhen kami, gelah banci ilakoken kami kerina i bas kerembaken ras Kam. Tek kal kami Bapa, nanami kami kiniulinNdu i bas kerina paksa-paksa. Jenari toto kami ku Kam kerna perdalanen gerejaNdu. Bapa si ni Surga, tentu la terligen matandu ku pusuh anak-anakNdu kerina, desken anak-anak Korah i pembuangen Babel, metedeh atena ku Rumah Pertoton si Badia. Bage me ketedeh ate kami kepulihen keadaan, gelah banci kami jumpa pedempak ayo, i bas ingan si sediaken kami cidahken persadan kami, ngorati kataNdu, diskusikensa, nggeluhkensa, ras banci ras-ras muji pebilingken gelarNdu. Bapa si ni Surga, desken kami ketedeh ate kami enda ku bas tanNdu. Tentuna enda sehubungen ras kai si jadi pergumulen kami genduari enda kerna virus corona. Payo genduari enggo imomoken man kami kerna cara nggeluh keadaan si mbaru, new normal life. Tapi Tuhan, la e erbahansa kami melantar, ceroboh i bas menyikapisa. Tapi tetap kami njaga diri kami, gelah ula jadi alat penularen virus covid enda. Tapi ersada pengodak, sada pengole, sada perarih kami menyetopsa alu njaga diri kami sekalak-sekalak guna menyetop rantai penularan virus covid enda. Janah sehubungen ras si e pe, tentu lit perbeben-perbeben si deban Bapa, ajari kami nggeluh sitatang-tatangen, sikeleng-kelengen i bas kecewan si bage. Bangsa negara kami pe endesken kami ku bas tanNdu bas kondisi si bage rupana, gelah ula tambah-tambah perbeben kami tengah-tengah bangsa enda. Tapi banci kami sitegu-tegun, sitatang-tatangen, saling mendukung, semaka anem gia lit perbeben kami, tergejap reh menahangna, dung kari kami nangtang bas pergumulen enda, keke kami alu semangat si mbaru tengah-tengah bangsa negara enda pe. Endesken kami pemerintah kami pe ku bas tanNdu Bapa. Endesken kami pe kalak si tambah-tambah tanggung jawabna beban dahin, orang-orang medis, bage pe petugas-petugas di gugus depan, pekerja-pekerja sosial ras debanna kerinana. Mari Tuhan, pasu-pasu kami, bereken gegeh kengasupen. Kalak si pinakiten, khususna teman-teman kami Bapa, pepalemken, tangtangi kerina kuasa pinakit i bas diri nari. Bereken semangat pe man bana, e pe nampati ia guna malem bas pinakit nari, janah keluarga e pe ipasu-pasu Kam. Umputi kami kerina geluh pendahin kami raduken kerina tinepaNdu enda pe, alu erpengendes ku Kam saja. Terpuji Kam Tuhan, enda toto pingko-pingko ras persembahen kami, sehken kami ku Kam i bas AnakNdu Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kami pe ertoto, ninta la ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh la peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam kap si bana kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekan-ndekanna. Amin. Cuah-cuah man banta kerina, salom, salam sehat, PJJ-nta enggo dung. Seh jumpa ka kita i bas kegiatenta berikutna. Dibata si masu-masu kita kerina. Amin.